G20 Y20 conclave New Delhi te lobole thakia te North East pra pasta representative select hoi kena ase. Kude ekjon Nagaland pra young social entrepreneur aro Act for India laga founder Renchathang L Patton ke bi select kuri kena ase. Etu Youth 20 nohoile bi Y20 to official youth engagement group ase, G20 laga kuntu ekta forum ase. Dunia te largest aro most advanced economies khan nimite. Y20 process pra dunia sob jaga pra young leaders khan ke eki logote ani kena discuss aro debate kuribole diye global challenges te aro policy recommendation G20 leaders khan implement kuribole paria laga propose kuribole diye. Patton laga kam tu North East region pra pasta projects Y20 te represent kuribole choose kuria majot ekta ase. Even though Plan India International pra organize kuria ase, young leaders, innovators aro change makers globe pra ahi kena pressing global issues te solution anibole nimite discuss kuribole diye. Environmental concerns to bishi borhai jai thakia te plastic waste reduce kuribole laga urgency to bishi dangor hoi jaise. Renchathang khun determination aro innovative mindset thaki kena tai pra etu crisis opor te head on kuri kena etu laga opor kam kuribole step uthai jaise. Act for India kuntu tai laga social entrepreneurship establishment ase, etu pra bishi dangor impact ahibole ase single use plastic curb kuribole educational institutions khan te. Plan India International kuntu ekta renowned organization ase, etu tu bacha khan laga lives improve kuribole laga ase aro young people khan pra Renchathang L Patton aro Act for India ke choose kuri kena ase, ekta shining example social innovation aro sustainable development te.